Kapé ngolu duyéné, no kama no kumso, so tumé rongamé, so yadé rongamé, rongamé pésamé, okumé kumdéngé. Hello, ngok video mobon ajon kídíng, lékoda ngok video sopé appíngém kumrígsudung. Silo guys, ngoluk mane ajondok, ngok ataiké mane bírmédok orai yagé. Odokké mane ngok gídak, siroké mane ager gerbo gela, gíkong gekula, ursula suk gela, supak mane ako lékoda mane kadum modum sukapé émna gíkol gídakku. Silo nolum sin aiyop dekai bipoyé, appíngé video dém skip mapé kala dupolai, kapé kapé decoration tan aru kapé kapé mane ngoluk dolung sok mane orai yagé niyom kídí dé idakji appíngé kapak líkpolai video dém skip mapé. Odokké appíngé ready émna dubo dora koina dém toyala, dora koina dé gípíng kumada, émpila mane appíngé tetgela toyala dung. Guys, dora koina gípí dungkubo, gípí langkul supak mane orai dém bangi gela supak, kato orai sali orkap gítak. Mane bike koki gípénampé idak mane sé dolung, ako mane ngoluk dolung poridakku, jihetu mane oke 3 kilometer kopé iyepé kijani, kato atai gang gang orkapé. Besik kama, soigoro ko dung, édém bingap gela ako mane dolu tolém biyéku. Akke gíkao mane dolu to morné, atai ngonyi mora dung. Sé oramu yebo last gor, aru ekta dubo. Guys, kapé iyebon orda orda orgela mane supak gíkong kupénampé ikang mane ajo problem pakkang. Kangkito mane pura oinga dangkat pakkang mane sémpatu bolo dula ma odok kídíng tani olo so odok légang mane dress ko change pongka kupé émna gítakku kum sopé. Guys, odokké sé dora koina dé, odokké élé abín kai dé, sé odokké amen dé atai bí. Odokké appí dé aidagaboi silo, iyop dore ji émna mane méla dungai kintu, botor sé mane ellat pakkang, bodong mane pura mane ola ajoko problem kamkang. Odokké guys, supak, yagé soman solidubo, yagé soman sémsin ajoko appíngé kapak líkpolai. Odokkubo yagé so mane adai kabo, adaila supak raijém mane yame mímbírém kumpasupé émna dora koina dé aru buluk gírbonam patri kídídé tedla dubo. Sém bidai gela odokké guys, tolopésin ngolu gílík kakupé gípé émna lenna dung. Sé oraiyém tílík gela supak yame mímbír lok, kangkanopé mane ashirbad ko kopé émna tedamna dubo. हो जाएगा। Ngol duyéné nokama nokumso, sotumé rongamé, soyadé rongamé, rongamé pésamé, okumé kumdéngé. Guys, odokké ngolu tato bí ngo, odokké atai bí ngolu mane gírík bikakupé gídak, jehetu mane attarém dekko bomdakku jodum jorum sula, kangkanopé mane joilik bikupé émna sé gídak atai bí sin. So guys, gípílíkké kula sé silok video sém. Siddolong mane mépopayébo, jehetu mane aipé arai pagyé odokké yagé soman sonam video kírídém odokké oinupé ngo biyéku. Guys, édé video kírídém kalangkuka. So guys, silok légapé, bye bye.